Ko simpang mah Pak Dukun ah. Nyo kin ko. Ah, ko lah. Halo, Jono. Di mano rumah Pak Dukun tu? Ah, Jono. Oh, Gujuang tu. Yo lah, Jono. Ah. Da, numpang tanyo aja, Da. Tanyo apo, Da? Ah, di mano rumah dukun tu, Da? Dukun Kalibun tu. Oh, dukun tu? Yo, dukun Kalibun. Kamari lah, Da. Mano? Kini lah, Da. Ni teh tu. Mano ka duit, Da? Teh ko, ah. Ah. Tu turun baru, ah. Ah, yo, itu yo, Da. Yo, tu liek, liek. Ah, liek, liek, Da. Ah. Ko tunggu di jalan, ado simpang duo, belok luruih. Ah. Ah, tu di luruih tu mah. Ah, yo, Da. Ah, yo, Da. Makasih banyak, Da. Yo. Masuak ah. Pasien baru, cak di kojon ah. Cari Mak Pik dulu ah. Anu Mak Pik ah. Tunggu deh ah. Mak. Oh, Mak. Mano mah Pak Dukun ni, ah? Mano lah Pak Dukun ko, ah? Awak nak mintak ubek, ah, ubek palaris galeh, ah. Ndak ado di rumah dukun ni dah. Mano lah dukun ko, ah? Rumah ajo nak rindiang dukun ni dah, ah. Apo kali dukun ni ko, ah? Yo lai, ah, cubo-cubo ubek nyo lu. Kalau mampan apo dah. Ubek dah. Halo, Pak Dukun. Pak Dukun. Aduh, mano tu lah. Mano lah Pak Dukun ni, ah? Alah, ambo nanti ko Pak Dukun kalai buek ko dah. Nanti ko duduak lu. Apo nek di jalan ah? Kaki lah lepak tu ah. Kok yo lai mampan ah ubek Pak Dukun tu ah. Laris jago den ah. Pasuka banyak tu. Dah, dah. Eh, dah. Eh, numpang tanyo ciek dah. Apo dah? Di mano rumah Pak Dukun tu dah? Nan padek juan tu dah. Oh, Pak Dukun tu? Yo. Guru awak tu mah. Eh, guru dah tu dah. Yo. Eh, di mano kini Pak Dukun tu dah? Weh, di ma ko biasonyo? Dak ado dah, dah, tadi awak nanti dak ado dah, dah. Dak ado dah, dah. Dak ado dah, dah. Ah, dak ado dah, dah. Dah itu dah, dah. Nyo di mano? Sia apo dah, dah. Alai dah pai batapa lo nyo dah. Dukun tu padek juo ah. Yo, pai batapa lah. Batapa dah. Malah antan awak kin dah. Tampek agak jauah nak. Mano dah? Tu di dakek air terjun kan biaso yo batapa nah. Ah, dak masalah awak dah, dah. Muh. Awak dak baubek palaris mah dah. Mano awak bajadi dah? Muh, muh dah. Murah mano, masih dah. Oh, bawah lah. Bawah dah. Ya. Ada bisa, ada dah, ya, jalan awak, ada beda dah. Belok nak. Jalan ko dah topek dah. Ada dah kambok mati nak dah, dah. Topek dah. Parah jalan dah. Yo, agak parah jalan nak. Ada kambok mati dah ko. Tak lek dah. Parah. Baliak engke. Eh, putar baliak dah. Wah. Mano lah dah? Ko, mudiak sungai ko. Apo dah? Jauah lah dah ko, dah sampai tu dah. Caliak dah, dah lu dah. Tigo limo. Yo, dah. Caliak dulu. Caliak dah. Bedo kaki ko lah patah. Nek. Nek. Apo mangadu sangaik? Ado urang manjawab tu, ah. Lai modal no ka ado urang, ah. Ado di nyo, kumatan aja. Kok intak bek aja. Dak ado anu aja. Dak di kota, eh. Bocil tas. Dah coga baso, dak di kota coga dah, Bang. Eh, yo, agak beda, ni, kencang kio lah. Ni urang, Bang, kencang kio lah. Ilai itu, dan semua nanti awak tu dia. Dan, oh. Tu nan jauah lah awak tu, noh. Apo mati pagi ni ko? Tu. Cukup lah, Ken. Semua, eh. Eh, semua baliak tu, yo. Baliak kan, dia dah jauah-jauah jak di kota kali ni. Tu lah sampai di Seluncu setengah dia. Apo lah, Pi, eh? Apo lah? Yo. Nah, apo lah, ya? Deh. Duduk dah dia. Dah, dah. Apo dah nak suruh Pak Dukun tu dah? Lai, buat apo dah tu? Itu apo caro dah? Sini awak kin. Ah, mulai dah. Kau lah pandai-pandai lah, takolok lah awak nanti udah dia. Kaki tabedo dah balantak di oto tu dah. Oto dah balantak, kaki dah patah dah. Udah dah. Udah lu dah. Oh, jalan eh. Balik sini lah. Iyo, iyo lah. Buka lah. Ya. Nek. Nek. Kok urang ni, ah? Mano? Wah. Tu. Yo. Tuang ni ya. Yo. Hai. Yo. Jak jano? Jak di kota. Ado kawan awak nan bi Jono. Ah, itu je ado dukun nan padek di kampuang tu je. Tu awak mangko awak ka siko, awak nubek. Nak laris apo awak, nak jago awak ah. Nak ado nyo boli urang dah. Nyo agiah ka boli urang lah jago awak. Mana bisa Pak Dukun manolong awak, Pak Dukun. Eh, dan terawang tu je. Iko lalu Pak Dukun. Ya. Dia duduak ni. Eh, jaguang duduak tadi. Ko dak bia ko nyo, satu buka awaknyo. Dak bia den, ka malati, entah ka apo, dak bia den mah. Oh, itu nyo. Yo. Duduak. Jaguang tadi. Ado ni nak jauah, Pak Dukun. Eh, dak, dak, nah, ang malati ni, apo lah jauah dak di kampuang ni, kan? Iyo. Yo, duduak, yo. Ayo, duduak tu. Jadi, yo. Eh, apo namo ang, ah? Namo awak? Yo. Epong. Epong, Bang? Yo. Kok Epong ko namo yo agak payah namo ni. Ha, ini ampang tu nah. Ayo mah, ayo koniang mah. Tu ampang tu nya. Apo ako ni, Pak Dukun? Ayo, bacoliak lu ni. Nyagiah ka Pak Haji di urang atau urang tak balanjo ka den, Pak Dukun? Indak piti urang nak ado. Ayo, di kota berapa ado piti urang, Pak Dukun dah. Kok nak ado piti, semua lanjo. Biang ni. Ini itu nah, Pak Dukun. Ha. Lah tu ado kodai, Pak. Ari sabalah tu ado lo kodai. Ado lo lampu merah yo, Pak, dak? Atau ado jalan basimpang duo. Ado tu, ado jalan simpang duo. Pawi ado simpang ampek. Ah, simpang ampek tu ado lo ka pasar raya, Pak. Ado tu ado lo sabalah tu dah, Pak. Ado lo pasar, Pak. Ado tu pawi je, Pak, nah. Ado tu ado lo simpang duo je lai, Pak. Ah, sabalah kida tu ado pasar malam, Pak. Action! Di situ ya, Pak. Ah, di situ dah, dah ado lai dah, Pak. Tu dah, Pak. Ado simpang duo. Panjang situ ah. Eh, kok di awak di bawah tu ini. Di bawah tu ya dah. Apo ni sampai ka lampu merah ke, ka pasar raya? Eh, itu no. Itu wak sabuik tu lalu dah nah. Lah sakik paling ni nama. Ya. Jalan ya. Eh, jalan ya. Ya. Tu. Amo, amo, dia minta ubek kang, ubek di palo kali ni. Ya, tu minta awak ni, yo, kodek yo di bawah tu ni, Pak. Ah, itu. Ya. Cubolah, Pak, sok-sok kodek tu apo, apo, Pak. Eh, duduak tu lah. Bacaliak lah. Ni banyak. Ah, caliak tangan tu. Manggota tangan dak nakik ko juo ah. Dak. Kok dak manggota tu dak mau lanjut nah. Eh, itu apa? Ya, masuaklah tangan. Apo namo tu dah? Itu saretnyo, Pak. Saretnyo tu, bawa dia ni. Dia bawa? Asli dah, Pak. Apa? Tinggalnyo. Eh, iko piti yo, Pak, dalam ko mah. Dalam tu? Iyo. Ni piti sorek dah. Apo dia, Pak? Bawa? Bawa, Pak. Bawa lah, ado ko lobi udah bawa, Pak. Oh, itu. Iyo, lobi udah bawa, Pak. Ah, deh. Piti. Deh. Yo, tolong bondo, Pak, deh, Pak, mau, Pak. Deh. Supayo nak laris kode wak tu, Pak. Cuma ya? Yo, tolong, Pak, mau, Pak. Deh. Pakai ubek nyamuk lo, Pak, Pak. Eh, mati nyamuk lah limo dah, tagak itu, Pak. Yo. Lucu ya, Pak. Yo. Bau apa, Pak, piti apa nyawa, Pak? Eh, tak lah, lu. Ubek tu lah, ke waktu tidak. Yo, ubek tu lah, tu. Ubek model tu tidak. Salin apa, Pak, yo? Eh, salin apa dah? Eh, yo, yo, yo. Ya, ya, latak lu. Lataknyo. Tak aku lah. Pulang aja. Yo. Bunyi. Lah abih pramek, Mang. Promak kali ya. Apo ubek, Pak? Ya, janganlah, dak kobeng ubek ko dah. Apo ubek kode pun dak pramek, awak dak sakik paruik, dak sakik palo dah, Pak. Eh, iyo, yo. Ya, iyolah, iyolah, bini nah. Cubo dia, cubo, cubo, Yong. Kan tu gericik. Lemak dah. Oh, tu lah lemaknyo. Siapa ambil ah? Yo, ubek ah, dia galiang ko yo. Ambiak ah. Yo. Ambiak, Nek. Pokoknyo, nah, kopek bek eh. Ah, yo, yo, ko bek mah. Wah. Yo. Eh, tak jadi. Wah. Wah, yo bek mah, Miang. Wah, kalau mak kau tuang, wah. Ah, banyak balanjo lai mah. Itu bek ni. Yo, kalau ado, Pak. Yo. Kalau ado kocik mah kau. Kau cubo kau tahu. Eh, jak, ni apo dia, Pak? Eh, lu ke padi deh kau. Makan, Pak. Tak makan eh. Kau bantu ah. Padi ya, Pak. Apo, Pak? Ah, padi, eh. Pangkui ni, masuk, masuk kuat dulu ah. Eh, mati ni, Pak, kau, Pak. Pangkui ni. Sini tapi dia nak mati, Pak, Pak. Ka apo lah, Pak? Ah, apo namonyo, ramuan lu ko. Lah banyak mubek kaliang ah. Anggo balum buek sakik ni. Ya, suai mambuah ubek, Bang. Yo. Dak picayo, dak bagi lagi lah, apo tu deh. Dak tadi deh. Oh, parah ciek ni. Parah ciek ko. Yo dak ado, inyo balanjo ko dewak deh, Pak dah. Yo. Satu miliknyo ni. Lampun tu awak ko dewak urang, Pak. Iyo. Maleh lu iri pula deh, Pak, eh. Bisuak kalau lapo banyak surokan nek mo. Di, Pak. Lah lamo, Pak, ya, di rukun, Pak? Eh, lah, sajak mati ongku den dulu. Oh, iyo. Ongku Jin namo, eh? Iyo, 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 iyo. Ah, jak tu dah lah rukun den. So, kok ado kawan suak kai? Di. Ah, dia minta nomor Uyung tu, nomor dia. Ado nomor Uyung? Hei. Minta nomor dia, ada. HP di poli di rumah ni. Oh, di rumah. Nah, beko lah di rumah dak? Beko lah. Beko lah. Ah, kuah lah jadi kuah. Kuah kecek lah besoknyo. Asa mukak kau di ane ah. Ah, tu pulang galakang. Den jamin ni. Tu kau di ane tu abih ni. Abih duang eh, Pak? Pokok barang ni abih tu lah ni. Pokok banyak sokan ni mo. Apo? Ado pangabu ya, Pak? Ini masih murah, eh. Masih murah, Pak? Wah, betul lah ini. Tu lah ketek orang godang ni, ni. Ah, tu ah, terobok ente ni tu ah. Melawan ya, Pak? Ayo, Pak, ayo, ayo, ah, apo tu ni, ni? Kone godang tu. Iyo. Pe terobok dia tu ah. Ah, manulak jin tu ya, Pak? Ah, berarti dah lapor ni. Lah salasai ya, sini, sini, ni. Laman ya, Pak? Laman ya. Terima kasih banyak ya, Pak. Deh. Buah setiawan dah, Pak. Ya. Ojo ewak serokan dah, Pak. Jadi. Kok itu, bajalan awak lo nya, Pak. Ah, lagi lah. Dah. Ente lah balik, Bang. Jalan lah, Pak. Ayo tu, tu, tinggal tu. Aponya? Ya. Kita ni lihatnya. Ya. Kok agak jauh dah. Sempit juo nyo. Eh, tembak inyo. Dah, dah, sempit dah. Naiak dah, Tan. Naiak. Ayo, ento je dah. Iyo. Omok atak. Ayo, ni meyakinkan betul nampak, eh. Ni nak ka curiga ah. Tak ni. Ni mana model dukun modal tu? Ni. Yo, ni. Banyak urang model tu ndak ada. Bisa di ota tu ini. Model ko cuti copek ayo, Yong. Tu, tadi ni yang biasa ni pitih nyo. Bantuak lain pak tu. Ilai, Bang. Ayo, ayo. Iyo, dah. Dah lah, murah cuti kalau diikut-ikut ni. Engkau dak cayuang lah, omong lah. Cubo cek aja. Dei. Kok tatalik urang tadi, oh? Ya, dah, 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 napong keluar. Mano kolak ni, Bang? Kok banyak? Eh, ni ko tadi ko, ko tanam dia ko. Ko, eh? Ya, ko sampai kat kita tanam dia. Sungguh je, Bang. Awak mah, iyo banyak pengorbanan dak kalau dari dukun-dukun kalibun ko dak? Iyo. Sungguh lu. Ado kan kok timbul pasien yang lagi, Bang. Tadi kan lain bawa banyak. Eh, apa rugi deh buat apa tu kan, Bang? Buat aluk-aluk itu. Dak ni. Tak doang dibuang ni lah. Cak ya, cak ya. Ancak. Iko apa aja tadi dek ko tatarik mah. Jadi soal ancak ko tatarik mah. Ko mau jadi objek wisata ko sudah mah. Lah. Lah, lah, masuk dak. Boleh kalau yang didukung buat tadi ya. Ya. Urang ka bailia kali ni. Banyak, banyak. Mamak lai. Ya. Jadi ya. Ayo. Kok tanya? Dah, tanya tu tiba-tiba pasien ni, oh. Ya. Ya. Dua lah, kolam bal. Dua berak. Ya, dah bunyi dia, eh. Rancak eh tadi ni, jangan. Dah, so, sapo mau je tang, eh, pong tang dak? Hah? Lapun eh. Ah, ya, ya, ni. Ceknyo. Pak! Ah. Tapanggang kau deh, kan? Akan lele deh. Ni dak nak lari satu lah. Abih ke dia? Abih deh. Jan mintak ubek ka Pak dah, dak mangkui dah. Ayo, tebai bak iko ko ah. Tebai, tebai bak iko ko ah. Tebai. Kau anak lain ah. Ha. Ha, sini tebai anak kau ah. Dukun dah apo ah.